Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 9 seh 15 Agustus, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, aloken kami kataNdu, Tuhan memberkati kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kejadin 22 ayat 1 seh 14. Iperentahken Dibata Abraham mempersembahken Ishak. I bas sada paksa kenca enggo lepas kejadin enda ndai kerina, iuji Dibata me Abraham. Erlebuh Dibata man Abraham nina, "O Abraham," ngaloi Abraham, "Enda aku, Tuhan." "Buat anakndu," nina Dibata, "anakndu si tonggal, Ishak, si seh kel atendu kelengna. Jenari laweslah ku taneh Moria, i ja idata sada deleng si Kutuduhken bandu kari. Persembahken ia jadi sada persembahen gelehen man bangKu." Pepagina lampas erpagi-pagi, takai Abraham kayu man ranting persembahen e. Itamakenna ku gurung keldena, jenari babana Ishak ras dua kalak suruh-suruhenna. Berkat me kalak enda ku ingan si enggo kataken Dibata man bana. I bas wari peteluken enggo idah Abraham ingan e, aminna gia ndauh denga. Jenari nina man suruh-suruhenna, "Timai kena i jenda ras kelde e, aku ras anakku lawes ku ja ersembah, kenca bage mulihken kami kari." Isuruh Abraham si Ishak maba ranting e, janah ia jine maba piso ras rara. Asum ia erdalan duana, nina Ishak, "Bapa," ngaloi Abraham, "Kai, nakku?" Nungkun Ishak, "Rara ras ranting lit, tapi ja kin biri-biri si man persembahken e?" Ijabap Abraham nina, "Dibata kari ningkapkenca." Jenari teruskenna ka perdalanenna duana. Kenca enggo seh i bas ingan si nikataken Dibata bana, pajekken Abraham sada batar-batar man ingan persembahen tutungen. Kenca bage isusunna ranting babona, iketna anakna jenari amparkenna i datas batar-batar ingan persembahen e babo ranting ndai. Kenca enggo bage buatna pisona bunuh anakna atena. Tapi lebuh malekat Tuhan i langit nari nina, "O Abraham, Abraham," ngaloi ia, "Kai, enda aku." "Ula bunuh anak e, ula uga pe ban ia," nina malekat ndai, "Enggo kueteh mbiar kam man Dibata. Maka anakndu si tonggal e la kam ertahan merekenca bangKu." Ipernen Abraham kelewet jenari arah pudina idahna sada bajar biri-biri sangkut tandukna i bas waren. Buatna biri-biri e maka persembahkenna jadi persembahen tutungen man Tuhan ganti anakna. Igelari Abraham ingan ndai Tuhan nikapkenca, seh asa genduari pe ning kalak Tuhan nikapkenca i datas delengna. Terjeng-jeng ngenca, alu tema Tuhan nikapkenca, mengenal Tuhan melalui hubungan pribadi dengan Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga gelar Dibata i bas Padan si Ndekah, umpamana YHWH, yoge Yahweh, Rapa, ya, ertina Dibata si pepalem. Yahweh Nisi, ertina Dibata e me bendera kemenangan. Yahweh Salom, ertina Dibata ulu keselamaten ras dame sejahtera. Yahweh Sabaot, ertina Dibata bala tentara, ntah pe Dibata semesta alam. Yahweh Roi, ertina Dibata permakanku. Yahweh Sediknu, ertina Dibata keadilen. Ras lit denga gelar-gelar si deban. Maka i bas PJJ-nta sendah, radu ras kita erlajar kerna Yahweh Jireh, si ertina Dibata si nikapkenca. Erpalasken ogenta bage pe ikaitken ras mengenal Tuhan melalui hubungan pribadi ras Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop, Perentahken Dibata Abraham persembahken Ishak. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina kepercayaan Abraham diuji. I bas judul enda nari enggo tangkas gambarenna maka si man ogenta sendah nuriken kerna Abraham si mpersembahken Ishak anakna, alu tujun iuji Dibata kiniteken Abraham. Sope si jadi bahan ogenta sendah, ituriken lit piga-piga peristiwa penting si ialami Abraham. E me dilo Dibata Abraham lawes bas Ur Babilon nari, kenca si e ibahan Dibata perjanjin ras Abraham maka kesusurenna jadi bangsa si mbelin, tubuh Ishak sebagai anak perjanjin kenca enggo kurang lebih 25 tahun itimai Abraham ras Sara. Hagar ras Ismael isuruh lawes erkiteken si e maka Ishak ngenca si jadi ahli waris perjanjian Dibata ras Abraham. Si jadi ogenta sendah e me bagin awal proses Abraham persembahken Ishak anakna i deleng Moria, sue ras perentahken Dibata man bana. Alu bage situhuna banci si idah, Dibata man Abraham enggo bages penandai Abraham, ya, bages penandai Abraham kerna Dibata. Mulai kin pasal 12 bagaimana Dibata ncidahken geluhna man Abraham enda. Amin bage gia teridah maka situhuna mberat kal perbeben Abraham. I bas sada sisi, ia mpertaruhken i jenda keleng ate Abraham selaku bapa nandangi anakna si tonggal Isak si enggo ndekah timaina, janah i bas sisi si deban, ipertaruhkenna me kiniteken Abraham nandangi Dibata si enggo nehken janjina man Abraham maka kesusurenna bakal jadi bangsa si mbelin. I bas ayat 1 seh 2 teridah maka maksud ntah pe tujun Dibata merentahken Abraham guna mpersembahken anakna si tonggal, e me guna nguji kinitekenna. Lit perbedaan antara menguji ras menggoda. Iblis menggoda manusia gelah ndabuh ku bas dosa, tapi Dibata menguji, labo guna ieteh Dibata uga kiniteken Abraham, tapi gelah kualitas kiniteken Abraham tuhu-tuhu teridah. Janah i bas ayat 3 seh 4 tuhu-tuhu teridah ketutusen Abraham i bas ia erkiniteken man Dibata. Patuh ia nandangi perentah Dibata, aminna pe la ituriken i jenda uga perasaan Abraham. Tapi enggo banci sibayangken uga getemna pusuh perukuren Abraham. Enggo pe isuruh lawes anakna si Ismael, janah enggo ipebelin-belin anakna si tonggal Isak, genduari harus ka korbankenna jadi persembahan man Dibata. Bage mungkin perasaan Abraham secara nggeluh erkiniteken pe banci ka nge situhuna itadingkenna Dibata, ya. Me lit waktu 3 wari bas perdalanen seh ku Deleng Moria, ya. Situhuna banci nge ia lawes kiam, ya. Tapi labo bage si bahan Abraham. Tetap ia patuh man Dibata aminna pe mungkin la teralokenna mis ilakokenna perentah Dibata enda guna mpersembahken Isak anakna. Plot twistna terjadi i bas ayat 12, isuruh Dibata Abraham erkelangken malekatna gelah ngadi mpersembahken Isak anakna si tonggal. Erkiteken enggo inen Dibata uga kualitas kiniteken Abraham si luar biasa. Kenca bage ibuat Abraham biri-biri si jadi gancih Isak guna ipersembahkenna man Tuhan. Janah igelari Abraham ingan e Tuhan nikapkenca. Kai si nikataken Abraham man Isak i bas ayat 8 tuhu-tuhu terbukti Dibata kari nikapkenca. Lit piga-piga hal si banci sirenungken rikutken turi-turin enda. Si pertama, lebe turi-turin enda ncidahken uga ketutusen Abraham i bas erkiniteken man Dibata. Patuh ia nandangi perentah Dibata amin pe harus ikorbankenna guna nehi sura-sura Dibata. Erkiteken si e pang ia ngatakenca Dibata kari nikapkenca. Aminna pe lenga idahna maka Dibata tuhu-tuhu nikapkenca. Si peduaken, turi-turin enda ncidahken salah sada karakter Dibata si luar biasa, e me Jahwe Jireh, Dibata si nikapkenca. Kata Jireh situhuna ngenen melihat, tapi bas bahasa Ibrani ngenen rusur iertiken melihat sesuai suatu kebutuhan lalu bertindak untuk memenuhinya. Si peteluken, turi-turin enda ncidahken perbahanen perbedaan kiniteken man Dibata Israel ras kiniteken man dewa-dewa kafir paksa si e. Paksa si e enggo semal anak-anak ikorbanken guna jadi persembahan man dewa-dewa, tapi i bas turi-turin Isak enda Dibata Israel pengadi ritual ngkorbanken anak-anak janah alu tegas ilarang i bas Imamat 18 ayat 21, bage pe Ulangen 12 ayat 31. Kekelengen ni Tuhan, ogenta bage pe tema PJJ-nta sendah ngajuk kita kerina, gelah tetap kita erpengendes man Tuhan. Sungguh-sungguh berserah kepada Tuhan. Engkai makana bage? Erkiteken Dibata sembah kita adalah Dibata Jahwe Jireh. Tuhu-tuhu ieteh Dibata kai si penting i bas kegeluhenta. Kenca enggo ieteh Dibata kai si pentingna mis, sikapkenna si pentingna e guna kiniulin geluhta. Bereken Tuhan serpang pulah adi kin memang e si pentingna bas geluhta. Ertina Dibata labo terjeng ngenen-ngenen bage-bage saja geluhta datas nari, tapi tuhu-tuhu perdetekenna geluhta, janah enggo sikapkenna kerina si jadi keperlun geluhta guna kiniulinta, bage pe gelah kita dat keterkelinen. Abraham sekali nari jadi usihen man banta i bas relasi si ndeher ras Dibata. Maka pang ia ngatakenca Dibata kari si nikapkenca. Aminna pe lenga idahna kai si nikatakenna e. PJJ-nta sendah kekelengen ni Tuhan dalam rangka memperdalam pemahamenta kerna nandai Dibata alu relasinta si ndeher ras Ia. Piga-piga waktu si lepas enggo radu ras kita erlajar kerna pengertin spiritualitas, ya, reh bagesna penandaita kerna Dibata. labo terjeng meteh, tapi tuhu-tuhu sitandai ise Dibata si sembah kita. Janah pemetehta kerna Dibata pengasup kita ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata i bas kegeluhenta. Abraham banci kataken sekalak tokoh Alkitab si kecerdasan spiritualna luar biasa. Rikutken informasi bas AI nari, kecerdasan spiritual, ya, SQ adalah kemampuan seorang untuk memahami makna tujuan hidup serta nilai-nilai luhur dan menempatkan perilaku diri dalam konteks hubungan yang luas dengan Sang Pencipta alam serta sama manusia. Tentu enda labo terjadi bage-bage saja, lit proses si gedang si harus inanami Abraham seh ku tahap nandai Dibata alu mbages. Tapi intina nggit Abraham terus-menerus belajar, seh makana rusur igelari ia bapa kalak si tek. Aminna pe la isebutken bapa kalak si tek i bas Pustaka Si Badia, tapi erpalasken Galatia 3, Roma 4, ras Heber 11 ayat 8, memang payo maka Abraham banci jadi usihen i bas kinitekenna man Tuhan. Maka bas kesempaten enda, radu ras kita ertekad terus erlajar nggeluh erkiniteken man Tuhan, erpengendes man Dibata, tek kita maka Dibata si nikapken kerina si mehulina i bas geluhta. Terus kita berdoa gelah pengasup Dibata kita nandai Dibata, janah geluhta pe tetap ernanam mehuli man baik diri sendiri, bage pe man kerina kalak i sekelewetta, erkiteken penandaita si mbages man Dibata si sembah kita i bas Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan memberkati kami. Bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.